Neke atu i te 700,000 tauira e hoki atu ana ki te kura i tēnei wiki, me te aha, he kura hou kei Ōtautahi hei haeretanga atu mā ētahi o aua tauira rā. Ko te ingoa o te kura hou e kōrerohia nei ko Te Pā o Rākaihautū, tētahi o ngā kura ā-hapori e whakatairangatia ake nei e te Minita i ngā Take Mātauranga e Hēkia Parata. I haere a Pere Wīhongi ki te whakatuwheratanga o taua kura tuakiri Māori i te rā nei. Mā te pā katoa te tamaiti e whakatupu. Koia pū te whakaaro matua hei tāhuhu mō te pā o Rākaihautū. Mā te hāpori nei, mā te whānau katoa kia ū mai i ngā mōhiotanga o tēnā, o tēnā, ngā tikanga o tēnā, o tēnā, kia hau mai ki roto i te tamaiti, kia ahu mai ia ki roto i tēnei ao. He ao kua roa e haruru ana, nō ngā rū whenua nui o Ōtautahi he whātau ki muri nei. Nā, ko te puawaitanga tēnei o te whakaaro kia whakapūmautia tētahi pā e tiaki ai te huarahi mātauranga mō ngā tamariki o te rohe nei. Nā, ko honotia atu ki ngā nekeneke me ngā nukunuku o ngā kura katoa o roto nei o Ōtautahi. Heoi anō, ko pūmautia nei e mātou katoa ki te kaupapa, koinā ā tātou tamariki mokopuna. E mea ana te kōrero nā Rākaihautū te motu o Te Waipounamu i whakairo. Nā, ko te manako nui a te pā nei, he whakairo i tētahi huarahi mātauranga rerekē e puta rangatira ai ēnei tamariki. Ā, e huakina ana te pā ki ngā mātua katoa e pai ai tō rātou hāpai i te kaupapa. Ahakoa rā, kei konei noho ai, ā, ka noho tahi, ā, ka whanaunga tahi, ā, ka ako tahi. He whakaaro kua kūmea te 120 tamariki ki roto i ngā tatau o te pā. Haere mai, haere mai koutou. Ko te tino whai kia hoki ki ngā wā o mua, ki ngā āhuatanga hei āwhina i ō mātou nei tamariki, ō tātou nei mokopuna i tēnei wā i roto anō i te huarahi o te mātauranga. Te huarahi mā mātou koinei kia kite atu, kia rongo atu koinā ngā mahi Pai ngā mahi tika, pono, hei oranga mō ā tātou tamariki. Mō tēnei wā tonu ka noho te pā ki te kura o Ritimana kia rapu kē i tētahi wāhi tūturu hei wāhi noho mō tētahi pā wānanga e pakari ai te tupu o ngā tamariki Māori o Ōtautahi. Pere Wihongi, Te Karere.